الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. أيوب بن موسى عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Айюб ибн Муса оьзюню аталарындан хабарлай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деген: ما نحل والد ولده من نحل أفضل من أدب حسن. Атасы уланына дагъы уллу савгъат берип болмайдыр яхшы эдепден эсе деген. Ай, яхшы эдепден уллу савгъат берип болмас деген атасы уланына. رواه الترمذي, шу гьадисни имам ат-Тирмизи гелтире. Абдураззакъ аль-Бадр деген шейх, гьафизагьуллагь, шону шаргь этеген заманда айта: лап да тийишли адам сен шогъар, лап да алдын адам сен шогъар тийишли кюйде гьакъларын берме тарыкъ болагъан бирлеринден шо сени яшларынг, авлетлеринг деген. فإنهم أمانات. Неге тюгюл эсе де шолар сени къолунгдагъы Аллагьу Таала этген аманат. Сени къолунга берген аманат яшларынг сени, авлетлеринг сени. Ва сагъа Аллагьу Таала васият этген шолагъа тийишли кюйде, арив кюйде тарбиялар бер деп айтып. Шоланы къаркъаласыны гьайын этмеклик йимик, шоланы юреклерин гьайын эт деп сагъа васият этген Аллагьу Таала дей. Ва бары да шо сен этеген ишлеринг шо яшларынга, авлетлеринге бакъгъан якъда, азы болсун, уллусу болсун, шолар бары да сени важип ишлерингдендир, сени борч ишлерингдендир дей. Неге тюгюл эсе де сен шоланы этмеклигинг булан сен Аллагьу Таалагъа бек ювукъ болагъан ишлерингден шолар дей. Авлетлерингни тарбияламакъ. Ва сен шолагъа этеген ишлерингни барын да сен савабын Аллагьны ягъындан къаравулла. Сен шоланы ашатгъанда йимик, сен шоланы гийиндиртгенде йимик, къаркъаласыны гьайын этип, шо къаркъаласын тарбиялагъанда йимик, сагъа тийишли бола дагъы да артыкъ тарбиялама оланы юреклерин, оланы ругьларын дей. Пайдалы илмулар булан, тюз гьакъыллар булан, яхшы къылыкълагъа тюзлеп, яман къылыкълардан тайдырып деген. Шогъар гёре ата-ана биринчилей оьзлер тюзелме тарыкъ, оьзлер Аллагьдан тилеме тарыкъ. Биринчилей оьзлер тюзелсин деп айтып, сонг оьзлени яшларына да. Бизге шогъар мисал бар Ибрагьим алайгьиссаламны. Ибрагьим алайгьиссаламны гьакъындан Аллагьу Таала Къуранда бизге эсгерген, ону дуасын да эсгерген. Ол шулай дуа этген: رب اجعلني مقيم الصلاة. Биринчилей оьзюгер тилеген о Ибрагьим алайгьиссалату вассалам: «Я Есим, мени намаз къылагъанлардан эт», — деген. «ومن ذريتي», — дей Ибрагьим. «Ва мени зурриятымдан да, мени авлетлеримден де, мени яшларымдан да намаз къылагъанлардан эт», — деп. «ربنا وتقبل دعاء». «Я Есибиз, къабул эт дуаланы», — деп. Шулай биз биринчилей дуа этме тарыкъбыз Аллагьгъа, Аллагьдан тилеме тарыкъбыз, бизин оьзюбюзню тюзле деп айтып, сонг биз тилеме тарыкъбыз: «Я Аллагь, бизин авлетлерибизни де, бизин зурриятыбызны да тюзле, намаз къылагъанлардан эт, ислам динни юрютеген бусурманлардан эт», — деп айтып. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген гьадисиндеги нагьл деген зат савгъат. Савгъат. Арив эдеп, яхшы къылыкъ, خير للأولاد حالا ومآلا дей. Шо яхшы сени яшларынга, сени авлетлеринге, гьали буса да, шо сонг гележекде де. Арив эдеп, арив къылыкъ сен оьзюнгню авлетлеринге уьйретеген, яшларынга уьйретеген, шо гьали де пайдалы шолагъа, хайырлы шолагъа, сонгунда да хайырлы пайдасы болажакъ шолагъа. Дюнья толу мал бергенден эсе сен шолагъа, алтыны болсун, гюмюшю болсун, шондан эсе сен шолагъа тийишли кюйде оьзлени арив тарбия берсенг, арив эдепге уьйретсенг, яхшы къылыкъгъа тюзлесенг, шо шолагъа артыкъ яхшыдыр. Шо алтындан да, шо гюмюшден де эсе. الأخلاق الجميلة بها يرتفعون. Яхшы къылыкълар булан олар, шолар булан оьр болажакъ. Шолар булан шолар шат болажакъ. Шо яхшы къылыкълар булан шолар Аллагьны оьзлени уьстюне салынгъан гьакъларын кютежек ва башгъа адамланы да гьакъларын шолар тийишли кюйде юрютежек. Шо яхшы къылыкъ булан шолар яхшылыкълагъа, уьстюнлюклеге етишежек. Шо яхшы къылыкъ булан шолар ата-анасына тынглавлу болажакъ дей Абдураззакъ аль-Бадр оьзюню китабында шогъар шаргь этеген заманда. Сонг да биз билме тарыкъбыз, шо яшларыбызны, авлетлерибизни тарбиясын биз оьз башына гьайсыз къоймагъа ярамайгъаныбызны. Неге тюгюл эсе де, шону уллу заралы бар, шону уллу хатары бар бизге де ва шо яшларыбыз, авлетлеге де, оьзлеге де. Сиз нечик ойлашасыз дей. Адам бир баву бар буса, бав этген бусагъыз, шо бавну сиз оьсдюресиз, эки янын онгаргъансыз, терек гёмгенсиз ичине. Ва терегибиз бизин яйнап, яшнап, чечек ачып, бюрленип турагъан заманда шону сен гьайсыз къоюп къойсанг, гьайын этмей къоюп къойсанг, сакъламасанг шону сен, шону сугъармай бусанг, шону гьайын этмей бусанг, ойлаша бусанг, шо емиш бережек чи къачан берсе де деп айтып, шо адам лап да уллу билимсиз адамдыр, лап да уллу терс ойлашагъан адамдыр шо адам, дей. Неге тюгюл эсе де, къуллукъ этмесе, о емиш бермейген йимик, шо кепде шо мисалын гелтире, биз авлетлерибизни де гьайын этмесек, авлетлерибизни де биз хантав къойсакъ, шону орамгъа оьсдюрме къойсакъ, шоланы сюйген кепде яшама къойсакъ, шолар да бизге зарал гелтирсе тюгюл эсе, пайда гелтирмежек. فكيف تهمل أولادك الذين هم ثمرة قلبك. Нечик сен хантав, гьайсыз къоюп къоюп боласан авлетлерингни? Олар чы сени юрегингни емишидир, ругьунгну яртысыдыр. والقائمون مقامك حيا وميتا. Олар сени орнунгну тутагъанлардыр, сен савда да ва оьлгенде де. Сени орнунгну тутагъанлардыр, сени бетингдир олар, яшларынг, авлетлеринг сени. Сен савда да ва сен оьлгенде де, дей. الذين بسعادتهم تتم سعادتك. Оланы шатлыгъы булан сен шат болагъан. Оланы уьстюнлюклери булан сен оьктем болагъан. Оланы яхшылыкълары булан сен кёп яхшылыкълар гёреген. О саялыгъа биз оьзюбюзню авлетлерибизни гьайын оьзюбюз этмесек, орамгъа къойсакъ, яда буса телефонгъа къойсакъ, олардан биз зарал гёрсек тюгюл эсе, пайда гёрмежекбиз. О саялыгъа биз биринчилей олагъа биз дюньяны маишатын, дюньяны матагьын берип, акъча берип, алтын бергинчеге олагъа биз илму берейик, арив эдепге уьйретейик, тийишли арив къылыкълагъа уьйретейик, уллугъа гьюрмет этип, уллугъа абур этип, гиччиге гьюрмет этегенлерден этейик. Ата-анагъа тынглавлу болагъанлардан, Аллагьгъа, оьзюню Есисине къуллукъ этегенлерден этейик. Шо заманда биз шоланы гележекдеги емишлерин де оьзюбюз гёрген заманда сююнежекбиз, шат болажакъбыз. Шолар шат болгъан заманда, шоланы шатлыгъы булан, шоланы уьстюнлюклери булан оьзюбюз шат болажакъбыз, дей. О саялыгъа къаст этме тарыкъбыз оьзюбюзню авлетлерибизни, Аллагьу Таала бизге аманат этип берген затны биз хыянат болмайыкъ. Аманат этип берген затны тийишли кюйде юрютейик аманатын. Аллагьны алдына баргъан заманда хыянатчылардан, шо санавдан болмайыкъ, шо санавдагъы адамлардан болмайгъан къаяда. Къуранда Аллагьу Таала айта: «وما يذكر إلا أولو الألباب». Гьакъылы барлар эсге алар, дей. О саялыгъа эс табар. Эс табыгъыз, эс табайыкъ, геч болгъунчагъа, заман гетгинчеге. Сонг заман да гетип, бир вакъти гетген заманда, «Вай аман дагъы» деген булан пайда болмажакъ. О саялы къаст этейик гьали къолубуздагъы заманда, биз булуп тюзлеп болагъан заманда тюзлейик, темирни къызгъан заман яхшы бола тюзлеме деп айтыву бар къумукъланы. Шо саялыгъа къаст этейик тюзлемеге, тюз ёллагъа салмагъа. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.